Yuav ua li cas txoj kev txom nyem thiaj li tsis muaj? Qhov ib, txoj kev txom nyem zoo li lub pob zeb, ntsia xwb tsis tsim nyog luav mus nqa. Qhov ob, nrhiav txoj kev tawm ntawm txoj kev txom nyem, tsis txhob nyob nrog txoj kev txom nyem. Qhov peb, xav txog tus uas txom nyem tshaj yus, ua li cas lawv ho tseem nyob tau. Qhov plaub, tsis txo yus txoj sia. Txhob xav tias tsis muaj leej twg hlub xoom cai, ua dab tsi los yeej tsis yog yus tu siab ib leeg. Qhov tsib, ua mus ntxiv, ob kas nplas kais tsis txhob nyob pw xwb. Qhov rau, lub neej no muaj qhov phem qhov zoo, tseem tsis tau ib qho li los thov xav mus rau txoj zoo xwb. Qhov xya, nrhiav txoj kev zoo siab, yam tsis muaj dab tsi nyuaj siab. Qhov yim, yog xav tias tsis muaj leej twg uas yus xav hlub, tab sis kom nco tias tseem muaj tus hlub yus. Qhov cuaj, xav tias txoj kev txom nyem yog npas ham thas maj das, txoj kev nyuaj siab tsuas yog qee zaum muaj nyob hauv lub neej. Qhov 10, xav kom kaj siab, dab tsi luav tshwm sim los yeej yuav tshwm sim. Yog leej twg xav tias cov lus kuv hais los saum toj no yog lawm, thov pab kuv like kuv share rau kuv thiab, thiaj li yuav tau tiv tas tshooj YouTube ntawm kuv Xais Noib Lab Lab mus tas li txhua txhua xooj tawm tshiab uas kuv los hais los mus rau yav tom ntej no. Ua tsaug ntau ntau.